Croeso i'r cyflwyniad yma ar ymgynghoriad Llywodraeth Cymru ar y rheoliadau i Gymru ar y diogeliadau am ddiffyn rhyddid neu'r LPS. Mae dwy ran i'r cyflwyniad yma. Bydd y rhan gyntaf yn rhannu manylion yr ymgynghoriad, y cyd-destun, yr amserlen, yr adnoddau a'r ymgysylltu. Bydd yr ail ran yn rhoi cyflwyniad a gwybodaeth allweddol i chi ar y pedwar rheoliad drafft i Gymru. Y cyd-destun. Mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn cyflwyno deddf newydd, deddf galluedd meddyliol diwygio 2019. Bydd y gyfraith yn newid deddf galluedd meddyliol 2005. Mae hyn yn golygu y bydd y cynllun dols yn dod i ben ac yn cael ei ddisodli gan yr LPS. Bydd cyfnod pan fydd y dols a'r LPS yn weithredol ar yr un pryd, wrth i'r trefniadau dols drosglwyddo i'r trefniadau LPS. Er enghraifft yn unol ar trefniadau adolygu arfaethedig neu pan fydd amgylchiadau newid sy'n dynodi bod angen adolygiad. Bydd pob cais newydd yn cael ei ystyried o dan yr LPS. Y diogeliadau am ddiffyn rhyddid, yr LPS. Mae'r LPS yn diogelu hawliau a rhyddid pobl sydd heb alluedd meddyliol. Pan fydd gofal, cymorth neu driniaeth rhywun yn golygu ei fod yn cael ei amddifadio i ryddid, a phan nad oes gan yr unigolyn hwnnw y galluedd meddyliol i gytuno'r trefniadau hynny, yna mae'n rhaid awdurdodi'r trefniadau. Mae'r LPS yn bodoli i ddiogelu hawliau dynol erthygl 5, yr hawl i ryddid. Ni cheir amddifadu rhywun o'i ryddid heb weithdrefn sydd wedi ei ffennu gan y gyfraith. Fel rhan o'r LPS, i'r bobl hynny sydd heb y galluedd meddyliol i gytuno i drefniadau sy'n cyfyngu ar eu rhyddid, bydd angen i fyrddau iechyd neu awdurdodau lleol, fel cyrff cyfrifol, ddangos bod y gweithdrefnau statudol hynny wedi cael eu cyflawni'n briodol. Mae nifer o wahaniaethau sylfaenol rhwng yr LPS a'r dols. Bydd yr LPS yn berthnasol i oedolion ac hefyd i bobl ifanc, 1 ar 15 a 2 ar 15 oed. Bydd yr LPS yn berthnasol mewn ysbytai a lleoliadau gofal cofrestredig ac mewn llawer o fannau eraill gan gynnwys cartrefi pobl. Pwynt allweddol. Bydd y newid o'r dolt i'r LPS yn berthnasol yng Nghymru a Lloegr a bydd cod ymarfer diwygiedig i gefnogi hynny. Ond bydd gan Gymru ei deddfau newydd ei hun ynghylch sut mae rhoi'r newid yma ar waith. Y cyfreithiau newydd hyn, y rheoliadau drafft i Gymru, sydd wedi cael eu cyhoeddi yn yr ymgynghoriad yma. Sut gallwch chi gael dweud eich dweud am y newidiadau yma? Mae Llywodraeth Cymru yn ymgynghori ar reoliadau drafft i Gymru ar yr LPS. Ar wahân, mae Llywodraeth y Deyrnas Unedig yn ymgynghori ar reoliadau drafft i Loegr, ond hefyd ar gôd ymarfer drafft ar gyfer Cymru a Loegr. Bydd angen i'r anddeiliaid yng Nghymru ymateb i ymgynghoriad Llywodraeth y Deyrnas Unedig ar y cod ymarfer drafft ar gyfer Cymru a Lloegr, yn ogystal â pharatoi ymateb i Llywodraeth Cymru ar y rheoliadau drafft i Gymru. Amserlen ymgynghori Llywodraeth Cymru. Cafodd ymgynghoriad Llywodraeth Cymru ei lansio ar yr ail o'r 15 o Fawrth 2022, a bydd ar agor am un wythnos ar 15. Y dyddiad cae ar gyfer ymatebion yw y 7fed Orffennaf 2022. Ymgynghoriad Llywodraeth y Deyrnas Unedig. Bydd ymgynghoriad Llywodraeth y Deyrnas Unedig ar rheoliadau drafft ar gyfer Lloegr a'r cod ymarfer drafft ar gyfer Cymru a Lloegr hefyd yn parhau am un wythnos ar 15. Ac mae'r dyddiad cae ar gyfer cyflwyno ymatebion yr un peth, sef y 7fed Orffennaf 2022. Ymgynghoriad LPS, Llywodraeth Cymru. Mae ein ymgynghoriad ar LPS ar gael ar wefan Llywodraeth Cymru yma. Adnoddau ymgynghori ychwanegol. Rydym wedi datblygu a chyhoeddi amrywiaeth o ddeunyddiau ychwanegol i'ch helpu chi i ystyried ac ymateb i'r cynigion. Gallwch wneud hynny naillai fel unigolion, neu drwy ddod at eich gilydd i ystyried hyn ar y cyd.
Cymraeg clir. Rydym wedi creu fersiynau Cymraeg clir o'r canlynol. Crynodeb o'r rheoliadau drafft, ein cynlluniau ar gyfer y gweithlu a hyfforddiant, a'n cynlluniau ar gyfer monitro ac adrodd. Fersiynau hawdd eu deall. Mae gennym fersiynau hawdd eu deall o'r rheoliadau drafft, trosolwg hawdd eu deall o'r ddeddf galluedd meddyliol a'r trefniadau LPS, a fersiwn hawdd eu deall o'r asesiad effaith rheoleiddiol drafft. Mae gennym hefyd ffurflen ymateb i'r ymgynghoriad hwn ar fersiwn, ar ffurf fersiwn hawdd eu deall. Dogfennau testun yn unig yw'r fersiynau Cymraeg clir ac mae'n hwn rhoi crynodeb o'r rheoliadau, ein cynlluniau ar gyfer monitro ac adrodd, a'n cynlluniau ar gyfer y gweithlu a hyfforddiant. Mae'r dogfennau hawdd eu deall yn cynnwys delweddau a lluniau a disgrifiadau i gefnogi dealltwriaeth pobl. Animeiddiadau. Rydym hefyd wedi creu animeiddiadau byr. Un sy'n rhoi trosolwg hawdd eu dilyn o'r hyn y bydd yr LPS yn ei olygu i bobl yng Nghymru. Ac rydym hefyd wedi creu ffilm fer ar gyfer bob un o'r rheoliadau drafft. Mae'r rhain ar gael drwy ddolen ar brif didalen ein ymgynghoriad ac ar YouTube. Mae'r ffilmiau byrion yma yn para am tua 2 funud yr un ac mae'n wedi ei dilynio i gael eu rhannu'n hawdd drwy'r cyfryngau cymdeithasol. Dogfen cwestiynau cyffredin. Rydym wedi datblygu dogfen cwestiynau cyffredin ac wedi cyhoeddi hon ar didalennau gwer ymgynghoriad ar yr LPS. Byddwn nhw'n diweddaru ein dogfen cwestiynau cyffredin yn rheolaidd ac yn ei rannu a'n rhanddeiliaid. Digwyddiadau ymgynghori. Ar y sleidiau nesaf, rydym wedi rhestru'r sesiynau ymgysylltu y byddwn nhw'n ei cynnal dros y cyfnod ymgynghori. Mae'r rhain yn cynnwys ailgynnyll grŵp lliwio gweithredu'r LPS a chyfarfodydd yr is grŵpiau LPS sy'n canolbwyntio ar y gweithlu a hyfforddiant, monitro ac adrodd, trosglwyddo o'r dolls i'r LPS a phobl ifanc 1 ar 15 a 2 ar 15 oed. Rydym hefyd yn bwriadu cwrdd â rhanddeiliaid eraill, pobl sydd â phrofiad bywyd a phobl ifanc. Bydd manylion yr holl ddigwyddiadau hyn yn cael eu hanfon ato chi drwy ein cylchlythyr rheolaidd. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau am y cyflwyniad yma, yna mae pob croeso i chi gysylltu a blwch post y tîm iechyd meddwl a grwpiau agored i niwed. Diolch.